Herkese selamlar. Bugün eski bir askeri eğitim alanında Airsoft oynuyoruz. Oynadığımız oyun modu son adam olarak bilinen, her iki takımdan da son oyuncu çıkarılana kadar devam eden oyun modu. Kullanmış olduğum oyuncaklarım klasik olarak M4A1 ve 1911. YouTube kanalıma abone olarak ve takımın Instagram hesabını takip ederek bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Bina var mı? Oo, ne ara geldi lan? Biri gitti orada. Biri daha var. Vuruldu abi o da. Yaprak. O da vuruldu. Oğlum konuşma lan. Anla abi, solda var hala. Vuruldum. Arayayım mı? Ne yapıyoruz? Biz şöyle Al, girelim. Tamam. Sizde tüfek uzun. Aynen uzun Bence mesafe. yukarıya alın siz. Yukarıya Üç kişi, çıkacağız. dört Aynen. kişi. Biz 3 kişi yukarı çıkalım ya. Tamam abi. Hadi çıkalım Bahadır, seni mi kıracağız? Ne zaman başlıyor? Ben de yukarı çıkmaya. Tamam. Vuruldu. Haydi. Tamam. 2 geçe başlıyor. Buçuk boyunca. Başladı. Başla. Sola gidiyorlar.
Sola gidiyorlar abi. Üç kişi vurdum orada. Veya 2. Karşıda abi. Altta 2 kişi vurdum. Altta 2 kişi vurdum. Karşıda kulübenin arkasında biri. Karşıda kulübenin arkasında bak. Şu kulübe var ya. Vuruldu. Vuruldum. Oğlum bu nasıl ya? Buradan hiç gelen giden yok abi. Sağ bina neresi? En arka mı ortadaki mi? İçinde mi? Yok, şu solundaydı da. Sağdan mı vuruldu?
var sağda. Ne? Sağda da var. Ha gördüm. Dumlu. Dumlu. Geldi mi bana? Geldi mi bana? Tamam. Tamam, pardon. Vuruldum. Vuruldum. Sen Grinel'de miydin? Oğlum bana niye sıkıyorsun o zaman? Ne söyleyeceğim oğlum? Ben senin yüzünden bir saattir hareket edemiyorum. Vuruldum. Vuruldum. Çok temiz oyun oldu.